Ẹdo hia wa do, etu Ẹdo hia o. Ẹdo hia wa do, wa bọ owa o, wa bọ ẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, wa bọ ẹdẹ na, evba odẹ hia fẹfẹfẹ, da odẹ vbe ne ima ye, Ẹdo ne ọ ba ye, Nigeria ne ọ ghe ọmwa, Africa ne ọ ghe ọmwa, ẹvbo ebo UK, ẹvbo ebo America, ẹvbo ebo Canada, ẹvbo ebo Australia, wa hia bọ ẹdẹ nẹ. Ikpọnmwẹ uwa hia o, avbe ikpọnmwẹ Osanobua, avbe ya avbe ima sẹ ẹdẹ nẹ. Ma rre, ma do gbe ọbọbọ, ma gbe otiti ye avbe erha mwa kevbe avbe iye mwa, ẹdẹ ọghe evbi ibiẹmọ nọkhua, evbi ibiẹmọ nọkhua, baba nọkhua kevbe iyeye nọkhua, ne a wa da ru fo na vbe nodẹ. Ẹhẹn, ọ ma he fo vbe orhiọn ima o. Ẹhẹn, nodẹ, a wẹ vbe ugamwẹ, vbe ẹkpẹdẹ ne ogie rẹn oki na. Ẹhẹn, uzọla na ma ya ghọghọ avbe baba kevbe avbe iye. Ẹ ma na wẹ wa bọ happy Grandparents Day o. Happy Grandparents Day to all our grandparents. Wa ya fẹ ne ọ ghi baba nọkhua, ne ọ ghi yeye nọkhua. Wa tọ wa kpẹ o. Ẹhẹn. Wa hia wa bọ baba nọkhua, ẹdẹ ọghe baba nọkhua kevbe ẹdẹ ọghe yeye nọkhua o. Ẹdẹ ọghe evbi ibiẹmọ nọkhua, ẹ wa khin ima vbe gu uwa ghọghọ. Ọkpọn Osanobua ne uwa na re baba nọkhua kevbe yeye nọkhua. Ẹdẹ wa ya biẹ ima, ẹdẹ wa ya koko ima. Ima na wa bọ ẹdẹ baba nọkhua vbe yeye nọkhua. Osanobua ne ọ fian gu uwa hia o. Ẹhẹn. E baba nọkhua kevbe yeye nọkhua, uwa gha tọ o, te uwa gha kpẹ o. Isẹ, ma da ne uwa o, isẹ, ma tian uwa o, isẹ. Iyọmwa hia fẹ ne ima gba rre, wa hia fẹ wa vbe gbe ọbẹ ẹdẹ nian o. Ẹhẹn, rhunmwuda uwa, wa ne baba nọkhua vbe yeye nọkhua, uzọla na, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, a wa ya ru ugie ọghe Ẹdo na, ibota ọghe Ẹdo na. Dẹgbedẹgbe nọ o, wa tie ẹvbo ba egbe a na ya do, ima do ru ugie ọghe Ẹdo, rhunmwuda baba nọkhua kevbe yeye nọkhua, a ya ghọghọ iran. Wa gia rhie erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o. E Nọyaẹnmwa o, Osanobua mwa o. Iyẹn ne ọ ma, ọ rhie ne ima, iyẹn ne ọ ma ma gha na. Wẹ sẹ ẹdẹ nẹ ne ọ rhie ne ima, uzọla ọgbọn ne ọ rhie ne ima. Ma rre ne ima do gu avbe erha mwa nọkhua, avbe iye mwa nọkhua, ma do gu iran ghọghọ. Rhunmwuda iran evbi ibiẹmọ ne khua, ọghe baba ghi ye. Ẹdagbe iran ọ keghi rhiẹnrhiẹn iran vbe biẹlẹ ima, ima na do gha rre emwa. Kpọnmwẹ ye ẹdagbe iran Osanobua. Iwinna ne iran winna, evbare ne iran le, emwi hia fẹ ne iran ya gba oghe ima, a gha kpọnmwẹ khian dẹdẹmwẹdẹ. La rhie ẹdẹ ne ọ tan ne iran, ẹdẹ ba iran dẹ, iran tọrọ ne iran kpẹ ne ima ga, ima vbe rhie ima iran wẹ vbe iran ye ma. Ẹ i ma ru ẹna, ẹdẹgbegbe, la fiangbe ne ima o, vbe ọghe Ẹdo, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn, wa hia bọ khian o. Iyọmwa ne ima gba ru ẹdẹ uwa hia fẹ, Ẹse Ozigbo, Fabolo, Yọtẹro Sunday, Humphrey Igbinosa, iran wa ka rre, ọ wẹ sokpan iran winna ẹre na, iwinna wa ye na, iwinna wa mu iran gba. Ọ ma o, u vbe winna sẹ eko yọ, ọ gha ma nuẹn, ere ne ọ rre ọ gha miẹn. Ọtẹn ima Abusọmwa, ọ vbe rre emwa, wa ya fẹ, wa bọ khian. Eni wa rre owa, wa hin ọre evba, wa mu okun, wa mu okun, wa tie ẹvbo ba egbe o. Wa mu okun, wa tie ẹvbo ba egbe o. Wa tie iran hia wẹ ne iran gha dee, ne a ru ẹre na, ugha nọ. Uzọla na ne a wa ru ẹdẹgbegbe, ẹdẹgbegbe ugha nọ. Ẹhẹn, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o. A wa rẹn rre evba, wa gie ẹse ugie na, wa mu okun, wa tie ẹvbo hia ba egbe. Ẹgiẹgiẹ o, wa vbe rhie ikpian obọ ne ogie yọ, wa hia fẹfẹfẹ. A rhie ikpian obọ ne ogie yọ. Ne ebo gha rẹn ọghe Ẹdo na, ọ wọn yẹn. Hei, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Yọ nọ. Ẹna, okha kevbe arre ọghe Ẹdo. A ghẹ gbẹnnẹ yọyọyọ, wẹ ghi zẹ ne ọ gba vbọ. Hee! Okha kevbe arre ọghe Ẹdo. A i gbẹn nọ yọyọyọyọ. A ghẹ gbẹn nọ yọyọyọ, wẹ i zẹ ne ọ gba vbọ. Ugbẹn eso ye eha, ugbẹn eso ye nẹ, wẹ i zẹ ne ọ gba vbọ. Ne ima ru ẹre na, ọ ye vbene ima ka ru ẹre yo, wa yabọ mwẹ ẹdẹ na gha re ne a ka ru yi. Wa ghe, a ka ru ẹre, sokpan ọ ma vbe, ọ ma la, ọ ma fia, ọ ma fia, rhunmwuda vbe erha emwa nọkhua vbe iye emwa nọkhua, a na ya zọlọ mu ladian. Ẹhẹn, wa gie a rẹn iye ne uwa o, a vbe a gie yọ, wa vbe a tọtọ gie yọ, a vbe a gie na gbe we, na gbe we bọ. Ọna ghẹ do nẹ vbe ata, ọna ghẹ do nẹ vbe arre, ọ ghẹ do nẹ vbe ọmwa, wa gie a mwẹ ọyẹn obọ ima, wa gie a mwẹ ọyẹn. Ẹhẹn, wa bọ khian o. A sobọ ye egbe o, a rre ọghe Ẹdo, ẹ i nọ, a khian rrie ọkpọkpa ladian. Ẹhẹn, ọghe na, Ogiso, ne Osanobua ya mu agbọn hẹn, ọghe Ẹdo a ke suẹn, ukha Ogiso, ma ka ru ẹre yi, ya yi vberriọ. Ẹhẹn, wa ghẹ o. He! Ogiso, ya ghe vbene wa ye emwi ẹre hẹ, wa ye rre hẹ. Ọna ọre Ogiso ne ọ mu Ẹdo hẹn vbe ẹghẹ omuhẹn agbọn. He! Iran ẹre na gbẹn ye emwa. Ọna ọre Ogiso ne ọ mu Ẹdo hẹn vbe ẹghẹ omuhẹn agbọn, ka bọ zian oyọ. Ogiso ẹre na gbẹn ye emwa, de ne okaro vbọ ne Osanobua ya bu agbọn ọghe Ẹdo. He! De ne okaro vbọ ne Osanobua ya bu agbọn, ne a ya mu agbọn hẹn. Ogiso nọ o. Ne a ta na, wa ya ta sẹ ẹguae, wa lahọ. I wa rinmwian uwa, wa ya mu ọna, wa mu sẹ ẹguae ne ẹguae dẹghẹ ẹre. He! Ogiso nọ, enẹ nọ, ne okaro, Ogiso ere, Ogiso orinrẹ. He! Ogiso igodo, Ogiso ọdia. De ne Osanobua ya mu agbọn hẹn vbe ọghe okhẹ do, vbene nẹ na. Ehe, de ne Osanobua ya mu agbọn hẹn o. Enọ ma gi, ọ bokhian o. Giẹgiẹ do zọ wẹ vbọ. De ne Osanobua ya mu agbọn hẹn vbe okhẹ do. A ka wẹ yo. A ghe emwa ne ọ ye emwi ẹre o. Eniwanrẹn rre owa, wa rhie iyobọ rre o. Hehe. Ogiso enẹ a gbẹn emwa. Ọ khian ogoye owo, goye eva, ẹhẹn. Ọ khian ogoye eha, ẹhẹn, goye enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn. Ọ khian ogoye isẹn, ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. De ne uwẹ zẹ vbọ, goye eha, goye gọ. Ogiso enẹ, vbene okhẹ do khare. Ena gbẹn emwa, de ne Osanobua ya mu agbọn hẹn. Ogiso ọkpa yan agbọn ọre vbe Ẹdo. Enẹ ka ma gbẹn ladian vbọ, de ne ọ khin vbọ. Ne ima zẹ vbọ ọre ne ukpogiẹha. Ne ukpogiẹha, Ogiso igodo. He! Ogiso igodo! Ne ukpogiẹha. A ye obọ ba mwẹ, a deba mwẹ. Ẹhẹn. Iran deba mwẹ o. Fabolo, ugbẹe. Ha! Ẹmwata, ẹmwata. Osunde, ugbẹe. Hai! Abusọmwa, ọgbẹe. Oko, Enọma Gift, ọgbẹe. Ẹsọzigbo, ọgbẹe. Wa viọ obọ ne iran. Hey! Ogiso igodo. Osanobua ya mu agbọn hẹn, ọ ghi ma nẹ do, zẹ vbe okhẹ do. Wa kugbe nẹ do, wẹ ne egbe kpa e. Iran hia rhie ẹre fua vbe. Iran ne ye ne ro nọ ghẹ do, iran te do wẹ ẹre fua vbe. Isiagua e, ye, ye, ye. Ọ ghẹ do nọ, ọ ghẹ do, ọ wọn yẹn egbe, a miẹn vbiẹ ọvbehe. Ọvbehe de o. Ehe. Ya dia ghe ọmwa ne ọ rẹn na. Ee, ghẹ o. Eni Ogiso na, ọre okha ọghe ọmwa ne ọ mwẹ ukpọn ọkpa ne ọ ya kinẹ urhu. Eni ọghe Ogiso na, eni ni rre okha ọghe ọmwa ne ọ mwẹ ukpọn ọkpa ne ọ ya kinẹ urhu. Ogiso enẹ a gbẹn ye emwa. De eni ẹn ghi deka okha, Ọghe ne ọ mwẹ ukpọn ọkpa ne ọ ya kiri urhu, eni na gbẹn ye emwa. He, Ogiso ọdiọn, Ogiso uwa, Ogiso oduwa, Ogiso akhuankhuan, wẹ de nọ khin vbọ. Heo! Eni ẹnrẹn nọ o, eni Ogiso na, ọ deba okha ne ima ta. Erha ima Victor Uwaifo, ọ vbe ya si wan. He! De Ogiso nọ khin vbọ? De Ogiso nọ khin vbọ? Oko! De Ogiso nọ khin vbọ? Ivbi Ẹdo! Ivbi Ẹdo wa la rre o! Ivbi Ẹdo! Wa do tokha Ogiso! Ogiso na gbẹn evba, de Ogiso nọ khin vbọ, ne eni ẹnrẹn de kan ọmwa ne ọ mwẹ ukpọn ọkpa na, ọ na ya kiri urhu. He! Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, gọ. Ẹhẹn, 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 a ya ku, gẹgẹgẹ nọ. He, Ogiso na gbẹn evba, ne ima zẹ vbọ, ọ re ne ukpogiẹ nẹ. Ogiso akhuankhuan, iye. Ogiso ọkpa vbe rran tie akhuan, wa wa rrọọ. Ẹmwata, erriọ wa nọ. Iye, Ẹdo, iye, Ẹdo nẹ wa ta. Ya ni obọ nẹ do. A vbe miẹn vbọ vbe a wa. Iya. Akhuankhuan, a khin uan ni, khin uan ni, akhuankhuan. Aigbe, aigbe. Osunde ọgbẹe, ha! Abusọmwa ọgbẹe, Efabrolo ọgbẹe, Sozigbo ọgbẹe, Nọmagid ọgbẹe. Iye, ẹfe wẹ do ma rrie na, eni ẹn wa la unu, wa khama rẹn ghe eni ẹn la unu, wa kpobọ ni vbiẹ do. Oh, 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 oh. Ewa. Oh, Ẹdo mwẹ owa. Ẹdo mwẹ owa. Ẹdo mwẹ owa ne ologbo vbiẹ o. Ẹhẹn. Ọdẹ o, wa ghẹ o. Ogiso na, eni iran, ọ de kan ẹfe. Avbe Ogiso na, eni ne iran khuọnniẹn, ọ de kan ẹfe, ne uwa rẹn emwi ne ọ ẹfe. Ẹhẹn. Ughe iran, eni na gbẹn ye emwa. De eni iran ghi, de ne ọ gba vbọ. Ogiso ẹkpigho, ko mwẹ. Ogiso ẹfesẹkẹ, ko mwẹ. Ogiso uwa, Ogiso arigho. He, ne ukpogiẹ isẹn, ọ wẹ number 1, vbe number 2, vbe number 3, ẹre nọ ra? Ẹhẹn, ne ukpogiẹ ehan, ọ wẹ ne okaro vbe ne uki eha vbe ne uki enẹ, ẹre nọ ra? Ẹhẹn, ne ukpogiẹ ihinrọn, ọ wẹ iran hia nọ ra? He! Ehe, igba ihinrọn, a nọ wa ta. Wẹ i zọkpa vbe igba ihinrọn na. Oko mwẹ, eni ọghe iran de kan ẹfe. Wẹ wa emwi ne ọ tie ẹfe, ẹhẹn? Iya. Eni na, ne okaro ne ukpogiẹ eva vbe ne ukpogiẹ enẹ, ẹre nọ ra? Ẹhẹn, ne okaro vbe ne ukpogiẹ eha vbe ne ukpogiẹ enẹ, ẹre nọ ra? Ah, iran hia nọ, eni iran wa de kan ẹfe. Oho! Eo! Eo! Ẹdo na wa ta! Ẹdo na wa rre! Ọ tie iran rre ko! Ọ tie iran rre ko! Eni ọghe ẹvbo Ogiso nene na, ọ de kan ẹfe. De ne ọ khin vbọ ne ọ de kan ẹfe? Iye, ighẹ ọ ye yọyọyọ ka obọ zian aro yọ. Eni wa rhie owa, wa rhie iyobọ yọ, ha, iye, wa rhie iyobọ yọ. Eni avbe Ogiso nene na, ọ de kan ẹfe. De ne eni ẹnrẹn de kan ẹfe vbọ? A wẹ ghẹ, a eva nọ vbọ, a eha nọ vbọ, a enẹnẹ nọ vbọ, oko mwẹ. De ne eni ẹnrẹn de kan ẹfe? Wẹ emwi ne ọ re ẹfe, ẹhẹn. Ẹkpigho, ẹfesẹkẹ, uwa, arigho. De ne irẹn de kan ẹfe vbọ? Ọ khian o, goyi owo, ọ khian o, ọ khian o, goyi eva, ọ khian o, ọ khian o, goyi eha, ọ khian o, ọ khian o, goyi enẹ, ọ khian o, ọ khian o, goyi isẹn, ha, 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 ha. Ọ khian o, goyi ehan, goyi, goyi, ho, ho, ha, he, goyi, goyi, gọ. Ọna bakua. Erriọ khẹ do ye, erriọ wa ye. Ima, wa lahọ, wa na kpe ẹre na, wa mu ọnrẹn rrie ẹguae, wa mu gie ọkhaẹmwẹ, ne irẹn ẹguae mieke na dẹghẹ ẹre, wa mu gie iyasẹ, na kpe ẹre na, wa mu gie iyasẹ, Wa mu gie avbe ekhare ni kẹre, ne ọ mọ miẹn eke na dẹghẹ ẹre o. Ẹhẹn, ọghe Ẹdo ẹ i ma tian na. Ne ima ghi zẹ vbọ, ọre ne ukpogi hiọn. Ma ukpogi hiọn. Ehia, iran hia wa nọ. Ẹmwata, ẹ i re wa nọ. Ghẹ ne okaro. Ẹhẹn, Ogiso ẹkpigho, ẹfe nọ, dẹghẹ ẹre. Ogiso ne ukpogieva, ukpogieva vba. Ogiso ọghe uwa, uwa, ọnii ẹfe, oghe, erriọ nọ, ukpogieha, ọghe Ogiso ne ukpogieva, ẹfe sẹkẹ, ẹfe sẹkẹ, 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 sẹkẹ. Igho vbe nọ, erriọ nọ, ne ukpogie nẹ, Ogiso arigho. Igha igho, igha igho, Ogiso ne ọ gha mwẹ a bank, igha igho, ẹmwata, igho na khuan ye otọ lọghọ ke khuan ye igha igho, ẹmwata, erriọ wa nọ, rhunmwuda ne iran hia, ẹ i niẹn de kan ẹfe. A i gbe ẹre, a i gbe ẹre, oko mwẹ, Echaro Sunday, ọ gbe ẹre, hai, Fabolo, ọ ba ẹku, ọ wẹ ne ukpogie ehan, 1, 3 and 4. 1, ọ na ẹkpigho. 3 na gha uwa. Number 4, arigho. Ẹfe sẹkẹ, ọnii ọre emwa ne ọ wa kakabọ fe ye obọ mu sua. Idẹghẹ, Fabolo, wa o. Osozigbo ọgbẹe, Enoch Magid ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, wa kobọ ni ivbi Ẹdo. Ima hia gha fe o, isẹ. Ma fe ye obọ mu iso o, isẹ. Erriọ gha ye ne uwa ivbi Ẹdo mwẹ. Ẹdo mwẹ o, uwa, uwa, uwa ne ivbi Ẹdo khin o. Ọ vbe dee o. Iye. Ogiso na, ọ ye eni iye ẹre rhie Ogiso. Ogiso ọkpa na ye eni iye ẹre rhie Ogiso. Erriọ wa nọ. Ogiso na, ọ ye eni iye ẹre rhie Ogiso. Ogiso a gbẹn evba. Ogiso Irudia. Ogiso Emọsẹ. Ogiso Ọrobọ. He! De nọ khin vbọ nọ ye eni iye ẹre rhie Ogiso? Oko mwẹ. Oko mwẹ, Ẹdo na wa ta. Ẹdo na wa ta. Ogiso na, ọ na ye eni iye ẹre rhie Ogiso. Iye, oko mwẹ, a rhie ọghọ ne iye ẹre, erriọ wa nọ. A rhie ọghọ ne iye ẹre, erriọ wa nọ. A rhie ọghọ ne iye, erriọ wa nọ. Ọ na ye eni iye ẹre rhie Ogiso, erriọ wa nọ. Eo, de nọ khin vbọ? Eo, de nọ khin. Wa yin ghe, Ẹdo, Ẹdo na wa ta, eni wa rre owa, ẹvbo ma bun rre na, wa tie iran ni ka rre, iye erriọ ma nọ. A ma ka ma nọ, wa tie iran gba egbe. Iye, iye, wa rhie ikpẹn bọ do gie ya o. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isan, ọ khian, goyi isan, ehan, goyi o, gọ. Ọna bakua. O, ma ka ru emwi na na ne kpu ya o. Ọ khẹke ne ima ye egbe rre. Ẹtẹ, oghe nọ, oghe. Ne ima zẹ vbọ, ọ re ne ukpogieva. Ogiso Emọsẹ. Hi! Ẹmwata, eni okhuo gele nọ Emọsẹ. Emọsẹ ọyẹnmwẹ ne ovbi mwẹ. Ye Ẹdo ni rre Emọsẹ. Ya do ukpẹ ọmọ guọ ovbi mwẹ o. Agbọn khian o. Eo, ne ukpogieva ma zẹ. Oko mwẹ Emọsẹ. Wa i hẹ eni ni, wa i hẹ, a i gbe, a i gbe. Ẹse ozugbo, Ọbaẹku. Abusọmwa, Ọgbẹe. Fabolo, Ọbaẹku. Emọsẹ nọ o. Emọsẹ. Ọ gia kpobọ nẹ ivbi Ẹdo. Ọ gia kpobọ nẹ Ogiso na, ne ọ ye iyẹrẹ. O, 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 o. A miẹn emwi ne a ya gie iye. Ishẹgua e, wa do. Ọ vbe dee o. Ẹdo. De emwi na ya gie Ẹdo, ẹ rre agbọn na. A zẹ Ẹdo ye uwẹ na. Ẹ dia ghe emwi na, emwa na zẹ Ẹdo na ye uwẹ, na zẹ Ẹdo, Ẹdo na zẹ ye uwẹ. He, eni Ogiso na, a tie Ẹdo, igodo migodo, vbe tẹlẹ tẹlẹ. Iye, eni ọghe Ogiso na, ẹ a tie Ẹdo, igodo migodo, vbe tẹlẹ tẹlẹ, de Ogiso nọ i ghi. Oko mwẹ, eni Ogiso na, eni a na miẹn eni Ẹdo, ne a tie Ẹdo igodo migodo, vbe tẹlẹ tẹlẹ. Oko, tẹlẹ tẹlẹ, vbe a ye ọnii khare? Tẹlẹ tẹlẹ, ne uwẹ gha dee, ọnii ọre tẹlẹ tẹlẹ. Iye, ẹghẹ ne ọ kpẹ fua gha dee, vbe tẹlẹ tẹlẹ. Eni Ẹdo na, igodo migodo. Oko, eni ni wẹ miẹn vbe ọ vbe a wa. Igodo migodo. Ẹhẹn, eni wa rẹn rre owa, wa ewe nọ rre, wa bo khian. Wa gie gba vbe ugie. Tie ọvbehe, wa tie ọvbehe rre ẹvbo rhia rre. Iye, iye ọmwa nọ. Wa tie ẹvbo hia rre. Wa tie ẹvbo ba egbe. Igodo migodo. De eni Ogiso na na miẹn. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha. Ọ khian o, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, gọọ. Goyi, ọ ma khẹke ne ọ ba, ne ọ lọghọ. Ẹo. Ne ukpo gie eha, ẹ i ma zẹ. Ogiso igodo. Iye. Ka vbe tama, Ogiso igodo. Evba nian na miẹn eni Ẹdo, na ghi tie igodo migodo. Oko! Igodo migodo. Osanobua ye igho mẹ, a ya gbẹn eni ya muẹn ye eke ne a lala Ẹdo, wa ke Eko dee, eke ne a lala Ẹdo, wa ke Agbọn dee. Agbọn yọ ye poto. Ọ wẹ, welcome to Igodo Migodo. Oko mwẹ, ee! Osa ye igho gun ẹre na wẹ o. Ẹhẹn, ẹ wa kpa ẹdegbe vbe odẹ o. Ẹhẹn, a i gbe, hiyi, ukpogi awọ. A i gbe. Ẹhẹn, Fabolo ọgbẹe. Hai! Oko mwẹ, a vbe rre evbare. Osunde ọgbẹe. A vbe rre. Blessing o, Blessing. Godwin, oko, wẹ sẹ ọbokhian o, ma rẹn ye wẹ o. Blessing Godwin ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, Ẹsozigbo ọgbẹe, Enọma Gift ọgbẹe, ivbi Ẹdo hia wa gbe. Ya sika obọ sikua, wa kpobọ ni ivbi Ẹdo. Oh! Ege! Ege! Ya, ẹsẹgua e! Wa khama ẹguae rhiẹnrhiẹn vbe dia o, oya ba. Ah! Ọna Ẹdo, Ẹdo ne wa ta. Wẹ vbe ẹvbo iran ye mwẹ, ẹko wa rhiẹnrhiẹn mẹ. Ee, ovbi Ẹdo khin. Vbe ọ yi uwa hẹ ẹko, Osunde, Abusọmwa. Vbe ọ yi uwa hẹ, vbe ẹko a yi uwa hẹ, ghe ovbi Ẹdo wa ghe. Ugbẹn Osanobua. Ah, ọ vbe de o. Iye erha mwẹ. Ẹhẹn, a da ghe emwa ne ọ gba aro kotọ o, ee, a da ghe emwa ne ọ gba aro kotọ o, ee. Ah! Eni na, ọ re vbe Ogiso, ọ na vbe vbe Edaikẹn ne Uselu, ọ ke do rhie ọba vbe Ẹdo. Iye! Ẹdo! Eni na, ọ re vbe Ogiso nẹ, okay? Ọ na vbe do re vbe Edaikẹn ne Uselu, ẹhẹn, ọ ke do rhie ọba vbe Ẹdo. Iye ha, eni na na wa re. Ẹhẹn. Ogiso enẹ a gbẹn ye emwa, de nọ i khin vbọ. Ogiso ọdia, Ogiso ehẹnẹdẹn, Ogiso ọdọligie, Ogiso ebọ. He! De nọ khin vbọ ne ọ wa re ivbi eha na? Iye Ogiso ni, ọ na do rhie ọba yan Ẹdo. Iye, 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 oko mwẹ, oko mwẹ, ya do ka obọ gia o yọ o. Ya do kakabọ dian aro yọ o. Ọ khian o, goye wo, wẹ wa ta ẹmwẹ na sẹ gua. Wa ma he khama mwẹ, wa kue yọ. Wa ya wewe ma ya sẹ gua. Ne ẹguae miẹn eke na dẹghe ọghe Ẹdo na vbe edian. Ẹhẹn. Ogiso dia, Ogiso ẹnẹdẹ, Ogiso ọdọlege, Ogiso ebọ. Ne wa ya yi vbọ, ne ima ya yi vbọ, ọre. Ne ukpogieva, ehe, Ogiso ẹnẹdẹ. Ẹmwata, ẹ rhie wa nọ, ya wa nọ. Ima gba okotọ, ma nẹ do. Emwi gheghe di dagho yi. Ogiso ẹnẹdẹ. Ọba ne ọ rre ẹkete vbe ẹguae na, ne a ma wa ye na, ẹre nọ. Eni ẹnrẹn ka re vbe Ogiso. Eni ẹnrẹn na vbe do re vbe Edakọn Uselu. Banbanna nian, ẹre na do gha ọba ghẹ do. Ọba ẹwae, ọre vbe obọ ye eha. Ẹmwata, toko mwẹ. Aigbe, iyẹn do ya wa ye obọ yọ, ni mẹ ta ya vbe ta ya, uwa ma, ma ya gha fe sẹ. Blessing Godwin, okhuo na, ọ wa fian koda o. Ighẹ Blessing na, ọ wa bili ikpia gho ni eke. Okhẹdo, ọ wa, ọ ya wa rọ iyẹn. Blessing Godwin ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, Efabolo ọgbẹe, Ẹsọzigbo ọgbẹe, Oyaba, Enọma Gift ọgbẹe, ya khuẹ, ya khuẹ, okhuo na ya khuẹ khian. Brother Osunde, ọ ma rhie ẹghẹ ne ọ wa vbe lẹ gẹgẹ, ya Abusọmwa ye. Hey, ya hia gbe, Ẹdo ya do wa vbe ye obọ yọ. Akobọ na do. Ikpẹdin de fiaghẹ ni, ọyọ. Akobọ na do. Akobọ na guae. Akobọ na guae. Akobọ na hẹn na dan. Akobọ na Ogiso ya. Isagua, ye. Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe ku, ọ rhiẹnrhiẹn gbe ku. Ọ vbe dee o. Ye, ẹhẹn. Ogiso vbe nọ. Iye oko ya dia ghe emwa na, ọmwa na. Ukhunne, ukhunne uniẹn, ọghe Ogiso ne okaro tuẹ, ọre ukhunne uniẹn, uniẹn ọghe Ogiso ne okaro, ukhunne iran tuẹ, ọre la mu ogun nọ ra, la otọ sẹ nọ ra, de la eso nọ ra. Hey! Ivbi Ẹdo, wa dẹghe ẹre ra. Ukhunne uniẹn ọghe Ogiso ne okaro ne ọ ya tuẹ, eha nọ, de nọ khin vbọ? Ela mu ogun nọ ra, ela otọ sẹ nọ ra, ede la eso nọ ra. Ii, ọ ye vbene iran vbe zẹ vbe ọ vbe yọ. Ọ ye iran vbe zẹ vbe ọ vbe yọ. Oko hẹ. O, ya ba. Ọ khian goye owo, ọ khian goye eva, ọ khian goye eha, ọ khian goye ena, goye nogisan, goye isan, goye, goye, gọ. Ọna te a miẹn mwẹ. Ya ma, ukhu eha tẹ evba. Eha na, iran gbe otiti gbe, de nọ ghi khin vbọ. Ghẹ ne ima zẹ vbọ, ne ukpogiẹ eha. Iye. Ne ukpogiẹ eha. Ọ ghe uniẹn Ogiso ne okaro. Ọ ya de la eso. De la eso. A miẹn vbiẹ ọvbehe. Iran he tu wẹ de la eso. Mẹ Osanobua, iran vbe tu mẹ de la eso na. Iran ma wa tu ẹ de la eso, wẹ la eso. Emwa ya vẹ ne ọ tu la eso, de la eso. Ẹ ọ khẹke wa ta. Wa wa ta vberriọ, u wa mu Ẹdo kẹghe Ogiso a dee, u wa mu do ya tuẹ ọmwa ni. De la eso. De la eso, rhiẹnrhiẹn sẹ la eso. Hii. Ẹmwata, ẹmwata. Ne uyi ọghe Ẹdo, ne uyi ọghe ada kevbe ẹbẹn ọghe Ẹdo. De la eso. Ẹ i tue la eso, ẹ i fian hin vbe uyi ne ọ lele khian vbe otu ẹwa. De la eso. Number 3, Nukpogia, Aigbe. Fabolo, Ọgbẹ. Ah, Blessing Godwin, Ọgbẹ. Osunde Obaku. Oh, ẹ Lamogun. Ọghe Ogisonoka, ẹ Lamogun. Aye rre evbare. Abusọmwa, Ọgbẹ. Iran ya gbe. Ni bọ ne uwa. Akpobọ ne iran. Adani iran họn na wa akpobọ ne iran ege. De la eso. Wẹ miẹn ọmwa ne ọ i tue la eso, u khama rẹn wẹ ne ọ tie de la eso. Ah! Eya wa, ọ wa rhiẹnrhiẹn kakabọ. Emwa ya fẹ ne ọ i tue de la eso, eni obọ ne uwa o. Ẹdo ne wa ta. Ẹdo ne wa rre. Oko mwẹ. A ye egbe khian nian, ọ vbe vbe do. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ogiso na, ọ ghi ekiekie vbe Ogiso Ẹdo hia. Iye! Ogiso na, ọ ghi ekiekie vbe Ogiso Ẹdo hia. Ogiso Owodo, Ogiso Obioye, Ogiso Ọwẹdẹ, Ogiso Umehe. Iye, de ne ọ ghi ekiekie vbọ, oko mwẹ. De ne ọ ghi ekiekie vbọ vbe Ogiso Ẹdo hia. Ii, Ogiso Ẹdo hia, ẹ yọ wa nọ. Ọkpa ekiekie vbọ. A ghi nọ. Ehe, ne ọ ghi ekiekie o. Ogiso Ẹdo hia. Ọkpa ọrọre ne ọ ekiekie. Ii, ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva. Eni wan ni rre owa, wa ghi bun o. Goyi eha, ehe, ehe, goyi enẹ, ehe, ehe, goyi isẹn, goyi oho, goyi oho, goyi e, goyi goyi, goyi goyi, ọ khian, goyi goyi, goyi gọ. Emwa eso ma rẹn Ogiso ne ọ ekiekie, vbe ọghe Ogiso a kha o. Ọghe ọba a kha nọ, Ogiso. Ghẹ o, ne okaro ni wa nọ. Ne okaro ni wa nọ, Ogiso Owodo. Ogiso Owodo. Ne ọ biẹ, vbe a tie okhuo ne ọ biẹ, eniẹn. Ne ọ biẹ Kaladerhan. Kaladerhan, Kaladerhan ne ovbi Ogiso. Irẹn do sua rrie iwe. Ọ na ya tota ye uhẹ, evba gha rrie ughọtọn, kevbe do si ẹvbo na tie, na ghi tie Ile Ife na, irẹn na wu irẹn lẹfe, ọ na khian ọma, ọ biẹ ele emwa ni bun, ọ viọ okhuo ni bun, evba na biẹ Ọranmẹyan, ne ima nẹ do tie ọmọ ne ọ yan. Ẹhẹn, Ẹdo wẹ ne ọ gha dee ne ọ do rhie gie erha, ọ na wẹ egbe wẹ rẹn nẹ, ẹkhin ne wa egbe nẹ. Ọ na ye ovbi ẹre ne ọ diọn a dee ne ọ do, ovbi ekia ẹre nọ, ne ọ do rhie ọba vbe Ẹdo. Ọ na gele gha dee, ọ i sẹ Ẹdo, ẹhẹn Ẹdo, ọ i gbe ye ogbẹrre ọba kua, ọ na wẹ iran werriegbe. Ọ na rhie, ọ do werriegbe a rhie Ile Ife. Ọ ghi sẹ owẹ ya khian ghẹ ni ukpo rrọọ kẹkẹ rrọọ. Ẹhẹn, ọ i ye owẹ khian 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 sẹ egọ, ẹhẹn, egbe na wọ, ọ na ghi lovbiẹ evba ne ẹdẹgbe. Evba na na miẹn ọmọ ovbi gbọghọdọ, ima gbọghọ ne ogivbi ọsẹmwẹ dẹ. Evba ne iran na miẹn wẹ ọ lovbiẹ kẹ, ọ na do hanmwa, ọ do biẹ, ọ biẹ ọmọ ni ma wa guan, ọ na kpe, ọ na kpe akhuẹ, ọ na kpe vbe na rhie giẹ. Eke ne iran na gha gba akhuẹ vbe ekọ, a gba akhuẹ, gba akhuẹ, gba akhuẹ. Ọbọ ni ne ọ ma guan nian, akhuẹ ni, ikpivin ni ne baba kpe rhie nẹ, a na rhie nẹ, ọ na rhie, ọ na wẹ, iran wẹ, a, ọ do fi o, a, ọ na wa fiẹ, ghẹrrrr, ọ na wa gba akhuẹ ni, pua! Ẹyẹn na wa guan, ọwọmika, ọwọmika. Ọni ẹvbo dia zẹ odọ wẹ obọ mwẹ gbae. Obi ma gha gbae vbe Ẹdo. Isẹ! Ọwọmika, ọni Ẹdo ghi tie ẹwẹka. Ẹdo na ya ru ogie ẹwẹka ne okaro. Ọ na ghẹ gua isẹ. Ne gha ọba Ẹdo ne okaro. Number one, so Owodo, ne ọ ye keke. A vbe gbe, a i deba mwẹ. Pablo gbe, Abusọmọ gbe, Ẹsozigbo gbe, Blessing Godwin gbe, Blessing yẹn bẹku. Oh, okay. Brother Sunday, ọ wẹ na te emwi na ye eni na hia kha. Ẹhẹn. Ọ wẹ na te eni na hia kha. Okay, eni na hia fẹ. Mẹ ma wa rẹn emwi na ye eni bun vbọ kha o. Ẹdo nẹdẹ tẹlẹtẹlẹ, ọ bun sẹ vbọ. Ọhọn nian. Ẹhẹn. Owodo. Ma wa rẹn emwi na do ya kha. Obioye. Emwi nọ kọnkọn ne ọ biẹ, ọ nọ wa gha bun, ọ ghi kọnkọn, ọ ghi bun, ọ nọ obioye. Ẹhẹn, ọ hu ẹdẹ, ọ hu ẹdẹ, I ma ya yi emwi ne a ya kha, ya ye wẹ, ọmwa ne ọ gualọ ẹdẹ ne ọ ghi gbe, ẹdẹ ne ọ ma ne ọ gha gbe, ọ hu ẹdẹ. Ẹhẹn, umẹhe, ma emwi ne a ya kha. Avbe eniwanrẹn nẹdẹ, eniwanrẹn rre owa, wa ni, wa wẹ nọ rre baba, wa rhan otọ ẹre mama, umẹhe, a ya kha. Ẹhẹn. Wa kpobọ nẹ do, kpobọ ne ukhẹ do, kpobọ nẹ guae, kpobọ nẹ Canada rhan, kpobọ nẹ Ifẹ, kevbe Ile Ifẹ, kevbe Uhẹ, kpobọ ne ughẹ ọtọ, hey. Ọ ghẹ do ya khin o, ra ke emwa ya du Uhẹ, ke emwa ya sẹ Ile Ifẹ, a sẹ evba ughẹ ọtọn, a ghe werriegbe a te Ile Ifẹ, evba ni Ile Ife, ẹdọ yan hia, ya sẹ Okitipupa, ya sẹ ẹbo na iche, Akure, ya tie ẹbo na te Ikare, ọ ghẹ do, ya tie ẹbo na te Ondo, Ondo, ọ ghẹ do ya khin. Eya gbegbegbe, ọ ghẹ do. Ishegbe! Ye! Ne ọ ma họn wẹ ne ọ họn. Ọba yan tọ, ke do ya sẹ ẹvbo ebo. Ọ vbe dee o. Ukhunmwu ne ivbi uniẹn ọba ẹwẹka tuẹ. Ọe. Ukhunmwu ne ivbi uniẹn ọba ẹwẹka tuẹ. Ọe, ọba ẹwẹka. Ivbi ẹre uniẹn, ukhunmwu ne iran tuẹ. Ne okaro, la ẹwẹka. Ukpogieva, la umogu. Ukpogieha, la ovbi ẹguae. Ai, ọ ni rẹrẹ gbe ovbi ẹguae. Ukhunmwu ne iran tuẹ ivbi ọba ẹwẹka. La ẹwẹka nọ a, la umogu na, la ovbi ẹguae nọ a. Ọ khian o, goyi owo, he, he, goyi eva, he, he, goyi eha, he, he, goyi enẹ, ọ khian o, goyi isẹn, goyi, goyi, ha, gọn. A ma miẹn ọna ba ọna. Ukhunmwu ne ivbi ẹwẹka tuẹ, a ye tuẹ na, ẹ nọ, ẹhẹ, ọ ni ukpogieva, la umogu. Ai. Umogu ẹguae, umogu ọba. Eniwanrẹn rre owa, wa rhan otọ ẹre mama, wa ye umogu kha. Ẹhẹn, ogie, ogie ne gbain. A i deba mwẹ, ne ukpogieva mwẹ zẹ o. A i deba mwẹ. Pablo, ugbẹe, Blessing, ugbẹe, Osunde, ugbẹe, Ẹsozigbo, ugbẹe, Abusọmwa, ugbẹe, Ena Magid, ugbẹe. Bọbọ ni vbiẹ do hia. O! Ṣẹgua ye, akpọn Osa. Ọkpa na i kẹ, ọkpa na i kẹ o, a, he, e, o, o, o. E o! Ukhunmwu vbe nọ o. Ẹhẹn, a ghi gha ye emwa ne ọ gba okotọ. Uniẹn ogbẹdẹ oyo, iyasẹ ọhẹnmwẹ, ẹ ọ tuẹ. Uniẹn ogbẹdẹ oyo, iyasẹ ọhẹnmwẹ, iyasẹ ọhẹnmwẹ. Okhuo na, iran tuẹ. Ne okaro, la iyasẹ. Ne ukpogieva la vbe eze. Ne ukpogieha la vbe atuẹ. De nọ khin vbọ? La iyasẹ, la vbe eze, la vbe atuẹ. He! De nọ khin vbọ? Ivbi ogbọdo yọ, iyasẹ rọ hẹn mwẹ, ọ tuẹ la iyasẹ, la vbe eze, la vbe atuẹ. De nọ khin vbọ? Ọ khian gori owo, gori eva, gori eha, gori enẹ, gori isẹn, gori gọ. Ẹo, de ne ima i zẹ vbọ? Ne ukpogieva ma zẹ, la ovbi eze, la ovbi eze, ovbi eze, ovbi eze ne ọ zẹ uwa, ovbi ọmẹfe, ovbi ne ọ yan igho. Ovbi eze. Iran na tuẹ vbe la ovbi eze. A i gbe ẹre, Abusọmwa ọ gbe ẹre, Osunde ọ gbe ẹre, Efabolo ọ gbe ẹre, Ẹsozigbo ọ gbe ẹre, Blessing ọ gbe ẹre. O Blessing, u do te eni Ẹdo wẹ mama o, wa gbele hia. Iran ya fẹ, iran wa gbele. Ọjakobọ ni ivbi Ẹdo. Ọ ghe gbe kpẹre o. Baba. Iyọ khian vbe a ya akhuẹ ma vbe dee, a vbe do tọ vbe ọghọgbọn. Ne I ya wa ọ, ọghe ẹdẹ na khuẹ, ọ rhiẹnrhiẹn o, sokpan ẹ i ta filẹ kua. Wẹ ya zọlọ, ọ te sa khuẹ. Ya zọlọ, ya do nọ wa ọtakpa, ne I ya ho wa ọ. Emwi ne do tie ona, da do na. Emwi ne do tie da do ghẹ. Erriọ a ta sẹ. Emwi ne do tie da do na, da do na. A ye ebo ta nẹ, a wẹ, ma hia ye ebo ta ne ọ wu ma na guan kan. Wẹ do ye do ta. He! Akhuẹ nọ, ẹtin Osanobua. Wa hia be wa o. Eni wa rẹn rre owa, wa ewe ne ọ ya suẹn, ewe a ghi rre evba na, wa wẹ ẹse. Ọ na do deba ma, wa tọ, wa kpẹ. Etẹn mwẹ ni kpẹ, etẹn mwẹ ni khuo, wa tọ. Blessing Godwin, u do te eni wẹ do wẹ ma mwa ni, ma meke na, ma meke na rhiẹnrhiẹn ima. Eni okhuo tọ rhiẹnrhiẹn okpia. Ma miẹn, ẹhẹn. Sozigbo wẹ ẹse, Fabolo wẹ ẹse, Osundo wẹ ẹse, Abusọmwa wẹ ẹse, Ayelevba ne ọ ma gi tu wẹ ẹse. O, vbene wa ya rre o, iran na ma rrie wa khama ima, khama iran ghẹ ẹmwẹ iran dee ima o. Ẹhẹn, Ẹfe wẹ do kevbe Tiosa, Matilda. Ẹhẹn, ma rrie na, wa wẹ iran do ma gi otu iran o. Ẹhẹn, wa ya ma. Ẹdẹ na, ikpẹdẹ isan ya wẹ, ọ vbe a dia khuẹ. Atọghẹ do, a na tọghẹ Ogiso, ọ tọghẹ Ọba. E ya ma nẹ do. Wẹ sẹ Osanobua, wẹ ọ rhie ne ima ne ima na mwẹ. Okpeni ne u mu ne ima o, wẹ sẹ ẹgiẹ vẹ sẹ ima ra o. Aho ye do ẹgiẹ vẹ sẹ ima ra o, gie gha gu ima rrọọ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ọ kọnkọn yọ, kọnkọn yọ. Ẹdo gha ma, Ẹdo gha mwa fiangbe, Ẹdo gha tọnmu tọnmu. Ẹhẹn. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, wa i tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, wa i gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba tọ ọkpẹre, isẹ, isẹ. Wa hia wẹ so, eni wa ni rre owa, wa wẹ so, wa tọ, wa kpẹ. Wa ya fẹ avbe erha ima nọkhua, avbe iye ima nọkhua, wa bẹ ẹdẹ eba, evbi ibiọmọ nọkhua. Ẹhẹn, ọ wa, ẹ a ru na. Ẹhẹn, wa gha tọ ni ma ga o. It's a happy Grandparents' Day. Happy Grandparents' Day. Wa hia, wa bẹ ẹdẹ baba nọkhua, kevbe ẹdẹ iyeye nọkhua. Ẹhẹn, ọ ghi iran do, wa bye bye. Wa bye bye.